Naša je ova zemlja Makedonija, naši su ove planine makedonske, naši se izvorite na planini, su bistrata voda studena, su bistrata voda planinska, su bistrite solozine i sačenite drvje, su nemi od zborna šuma, koja ne može da reče, ne seći me čovek, ja sam tvoja ta idnina, tvoja ta hrana, tvoja ta zaštita, tvoja ta majka, tvoja ta sestra, ja sam tvoja život, ja sam ubavinata, biserotna zemlja, ja sam šumata na napad. Zaštiti me čovek, naša je ova zemlja, naši su ovije planine, naši su ovije šume. Bravo.